Ukanti ngamawaka-waka abafundi bematriki abaza kulala ubungahliyo ngokuhlwanje nanjengoko belindele iziphumo zabo neza kuphuma ezinzulwini zobusuku banamhlanje, nabazali bayabongozwa ukuba babaxhase ngokupheleleyo abantwana babo. U-Annelisa Masiza ungomnye kubafundi abangapha ko-600,000 ebebesenza ibanga leshumi abangasalali buhlayo kuxa kungoku. Ezi ziphumo zingumsebenzi wokusebenza nzima kunyaka ka-2019 kungalalwa. Kodwa lo umlindo ngowona ingathi ngumgwebo. Stress, yo, I can't, andikwazi nokuyidescribe indlela endifila ngayo ngoku. Izolo bengakwazi nolala bendiguquguquka oko ndicinga nge-results. Ingase kufike elaa xesha into yoba ndizifumane. Kodwa ke kuthwani xa ezi ziphumo zingahambanga ngendlela ebekulindelwe ngayo. Kaloku abafundi abaninzi nabaquka u-Annelisa lo nomama wakhe abanayo into ethi angangaphumi ephepheni. Andinaxhala, ndiyamazi uba ngumntana onjani. Mangenzeka angaphumi? Akasoze angaphumi, uzawuphuma. Yile nto ke isebe lezophuhliso loluntu lime ngobume lilindele ukunikezela ngentuthuzelo ngokwasemphefumlweni kubafundi bebanga leshumi abangakwaziyo ukumelana nokukulinda nabo bangazokwazi ukumelana neziphumo ubuqu. Abafundi ke bangatsalela ku-0800 428 428 okanye bathumele umyalezo ku*120*7867# kwiindaba ze-SABC. Ndingubusisiwe Jemsana Mantashe, ndiseGinsberg.